Ellie, leabhar mé leat mína saona ach tá neocht mór gaibh le déanaí. Sulla leiríonn muid faoin neocht sin, an féideat acu a thabhairt dúin arís faoi iris cór, stair na hIrise, agus dul chun cí na hIrise thar na blianta go dtíon lá tainniúán le ho. Well, tá lán le chuisteach an sin, but beidir an príomhrad ná ghfuil stair fada dul siar ag an iris agus gur thosaí sé bhil thosaí na hIristeach amach in iad carcadó sa tá anna a siar agus tá sé beá chuine le. Tá is measc an de litríocht agus cuasaí ratha políocht tuairméocht agus mar sin de a bhín sin ach agran. Agus ag breathar cén tá mar agathirí ag an am agus bhí difricht gan dat ins na hIris ar na blianta. Inis is rís bhíoh hála rudí a bhí anna hábhachtach ag an am a gcuirsaí ratha mar sin agus leir an iris amach go neamhflach faoin na cuirsaí sin mar hampla Mother and Child Scheme agus rudí agus bhíoh an chud caint faoin iris ag an am sin. Os rud ag raibh tuairmí an nachtú ag an iris nach raibh cótínta beidir ag an am sa sochaí. Bhí an agathir an nó iriseoirí caint ar son an Mother and Child Scheme an raibh? Sin é, well, bhí si de rá gur raibh gur rud maith a bhíon agus ar tuair maith a bhíon beidir nú policy simúla bhíon ar aonas níos agam raibh si glachan leis raibh si dearfach faoi ach racmór faoi seo agus bhí na sagart ar fadarála daoine gan an iris a léh agus rudí so is bhí éifeacht ag an méid a bhí ará ag daoine agus scríbnóirí a gcóir ar na léithirí agus mar sin de. Bíon mar luí tú an sin bíon ábhar simúil speisialta aflé go bh orintá le tuigim roinnt mí ó hen go raibh agrán speisialta ar bunú TG Comhar bíon a lehéad a goibh thar na blianta mé. Bíon is minic go míon sais agrán speisialta nó agrán Comhar ag bra ar cuasaí nó rudí atá le ceúir an blion sin mar féidir samplaí eile thuirtún? Cad eile bhí cean an bhá ar a seán ó riada ó níideag tro a hen go dtí níideag seach a hen ceapan gur is tréimh se ama. Cúpla cean eile bhí bíon cín go minic ar cuasaí litríochta mar hampla seachtó dáin. Ceúir ar gobhla sa dóí ag bhí seachta dáin chun an seachtó blion de cóir a cheúir agus béon rud céine rísnúirt a seachta 8 agus mar sin blianta tacht. Bín agrán ceúir sin nó agrán Comhar sin anna sprála daoine agus bín se dearann sin díaltar amach go minicid agus is bailach maiid sin níir se chur chun cín cumá. An féideat cúpla rud a rá faoi na hIriseoirí agus scríbnóirí atá go faoi láthair le ho. Bhfuil beidir in agrán bhí fearr agus ní Márta mar hampla dá anchuid airí na scríbnóirí go minic agus bín scríbnóirí difriúla ó híh cuasaí litríochta de agus ó híh cuasaí políochta de ach mar hampla Paulíní Chiarán bhí alta í siúd in agrán bhí fearr. Tá si an bhhaid an túisceart nach bhfuil? Is iriseoirí an tuisce agus dún Brendan de Lap freisin a bhí caiint bhí an taltin ar a raibh a mojo cáilte ag Kenny so sin rud agus an sin bhí Diarmaid Johnson a scríomh ar táchán tradiisiúnta na Gearmána in sin in agrán bhí borta bhín meascán mór scríbnóirí agus bhín maintíine a bhín sa scríomh go minic nó go réalta ach ní bhíon na dtíine chéine in ngach agrán chuomh cuasaí le tríochta de mar tampatá alt an ag anna thusamh an sin atá an agrán bhí fearr agus bhí mórta fhí fiction blachtarcht na Ghaeilge a chud a héana agus chud a dó agus sin bín filiocht scéalta gearrscéalta sluchtainna ó scéalt ó uaircéalta agus mar sin de chumá. Agus is é an nniuachtas daoine ceap ná go bhfuil Steve Grace an óirgréibh nach bhfuil tuigim go raibh seola ifigiúil an teachtain caite an féideat intin dún faoi seo? Sin é tá siomh álaigh nu agin a rinne ran dahartaí agus tá job ionach lenta go siúd an siomh álaigh nu seo chuir a chuirte ar an bhód. Bhí seolagin an deirdín caite in nificí Gaelcultúr rinne Éamon O'Donnell an dáhíomh ar siomh nua an cuair.í agus an sin siomh nua radioú na Lifa radioúnalifa.ie a cheola. Agus bhí slú anna bhain agus bhí atmosfér ceúir an os ag raibh an dá agriocht a gobar le chéile agus is deasa sin go raibh deis a bhín stramthirt le chéile an dá agriocht. Honnig mé Greengrafan ar tuairistádaí. Bhí tuairistádaí bhí seánna maíine sin chun Greengrafan na ghlachad ar son tuairistádaí agus an sin bhí mar Greengrafan agin féin ar Facebook agus Twitter an sin níos an go mbeidh deis ag daoine breanúir agus bheith cinnte greibh
ceir má agin chaáile sin rinne radian lifit tafad ar an ócáid ar an lágus bhí sé ar siúil ar Facebook Live chumás ans go mecht daoine th leir mar an léthirí scríbnúirí th leir in an breúir agus bheith póirteach. Honnig mé sin is ionach an swin bhééis sin capan se chun é chun lehéad a chur Facebook Live, you know. Tá túnscin ah áirithe eile gcuibh atá le feicáil ar an suíomh gréasáin seo nach bhfuil, le tuigim bhfuil cór óg ólas bhí leabhar cór agus tá pórtrádaí na scríbnóirí gcuig ar féidir. Sí sin an rud faoin suíomh tá cór an chumá tá an iris ar fáil le léamh ar an suíomh sin an príomhrod, so is féidir na halt a léamh ar an suíomh. Bhí sé sin agin hána ach tá ahrúsáis deire omlána ar an rud seo níos agus tá sé bhhad níos ééis go dulaisteach in alt de friúla. Chamáile sin tá na heagráin ar fád ó gábhla sa de ará inis ar fáil ar an suíomh agus an sin tá siopa leir dul ar san leir cuair, so bei sé bhhad níos ééis go na leir cheannacht agus ólas áil ar na leir nua atá teach amach nó cat tarsúla hí na seoltaí agus mar sin de. Chamáile sin tá nasc le cuair taide an iris acadúil príomhasta tá gá eagráin tá amach go dtí seo. Chamáile sin tá na heagráin ar fad ó cór óg a fáil den céadú ar líne. Bhíoh si do chur amach chuig na scolann agus bé go fóil ach inis be cead daine agus bé deis ag na scolann na dulaisteach agus breúirthú ar líne chumá Tá meach rang an a riomhreacht an mar sin nachú déiteach si de fád dulaisteach chuh breúir ar na heagráin tá 6 eagráin sé eagráin ar fád ar an suíomh faoi láthair don iris sin na daltaí na dar levéil sa cór óg. Sin iris eile atá mar chuid den cócomman. Sin é is iris scríban na daoine na manscoilna nó den daltaí sa manscoilna an tábhar fád a bhín sa córóg agus an sin chuirtar amach chuig na scoilna é agus bín dúisna agus mar sin ar fáil dómh. So is bailach é daine a bheileisteach go dtigi siad gúil cór beag agus gúil se ann agus an sin beidir amach an seo go meid si de léamh an cór féin an cór príomhcór ní sin. Agus chaáile sin an rud dearnach an sin atá an suíomh chum má ná pórtrádaí so den nás chuig pórtrádaí na scríbnúirí gaige áit gur féidir híomháin na anchuid na scríbnúirí ecin agus an sin reintólas faoin saoil agus faoin scríbnúirt atásúla agus mar sin. Agus fáil sin sibh leabhar sibh féin gach bblion nach sin? Fáil sin, agus bé 7 leir ceapan teach amach am lína ríis, so tá bín meas gan leir áiltiú agin ó leir an céad leir dictionolaíocht atá amach an ná leir le Paulo Canin smaointe go cuachtacha agus bé sé sin le seola go lua bín meas gan bín leir dalmóí fásta leir tá dtíar hedíine tá fálam agus bín folklór ag bun an lehaníon gur féad le an scéile leúntaach beidir folklór eile ag ná céine sin bín leir acadúla cean na go gach blion agus an sin bín just go ná fiction uaircéalta agus bín meas gan mágin ó híomh na leirde. Tuigim go raibh ceann mhór a cheola ag déagán de bréadún an bhblionn se caite nach raibh. Sin é scéalta nuachta bhí ag seola na nulaganurí bhí Éamon Gilmore lena agus dhéana sé seo leir an leir sin ar leir scéalta nuachta agus is bailíchán eistí ag le déagán de bréadún agus tá sé denmh go má. sé déagán ceann den iriseoirí is mór le rá in éar nach bhfuil? Sure, Darren, is iriseo políochta sin é agus tá leir an agus an chud tá meas gan má sa leir tá scéalta agus den sin tá cuasaí políochta in chumá is leir de é. Tá fórmhór lucht éisteachta níor a fém lonathe maiile a clia an féidir in sin dún cadí na háitsinna is féidir le teacht ar cóir sa bréomhcathair. Well, tá bín sé fáil an ísan de seáí chonel, bín sé Hodges Figus, bín sé Hodges Figus an siopa sin má DCU chumá, bín sé tá siopa ag glas na tríno de dúirtíh si an áirse bín sé díla acu siúd freisin a má UCD siopa UCD agus orintanta bín an chuid daine den staidir an ghaig agus an sim acu a gcóir a mu UCD agus orintanta ní higann céin fánach díalta níos má cópanna sa siopa leir sin, so beidir buúdig chuoine UCD má bhín si tartal isteach agus an iris a lurg mar tácópan acu agus beidir nach mín siad le feicáil a gcónaí agus is bín an tugan an siopa an takeíting bín siad sástan na hirir sé géal so ní just bhhain an siopador agus an customéir cheanga le chéile beidir snáit sin
Seachas sin bín sé ar fáil siop nua atágin le déanaí ná books upstairs tá Ryan Copenach sin na gcóí agus díaltar amach go minicí a shrod de lír just a lár na carach. Chamáile sin is féidiráil ar lína, is féidiráil ar litric.com cópaháin a cheannach mar hampla nu is féidir sin tú san sinna áil ar cuair.í agus tá bailach bei sé bhaid ní sé gine sin tú sa bhaintach ar an siomh nua agus be míltá sé anis gona tuacha leút. Agus mátá sin tú a go fighter éis sa fósta an aidir? Sin é mátá sin tú agat jo tú sa fósta agus jo tú ar lína freisinna, so tá ar an price céin níl an price a gathú ach jo tú post cóp sa fóst agus bei passa go agat an sin le dolisteach ar lína agus an iris a léh i meach anías ar lína leis na haltar fad scarthamach le híomháin agus mar sin de. So díal mátá áil fú láthair. Cad é an price? €7 tá ar sin tú san éireann agus €9 th leir agus bín se a chur agin chuig ní tír 10 th leir so tá an chuid daoine th leir a léomh goma. Agus déann go banna siad an tanna bhas an ceann ar lína. Cé bhfuil jo siad an dáchean ach bei sé go má go bhaid siad ar lína anas nach mé siad a fehar far an fust. Agus an bhfuil price speisialta mátá tú do Micklein nó bhfuil ahead? Sin é mas Maclein thu láimseirthe is féidir sin tús áil ar €4 so tá las gan amán sin. Ok, Eddie sin go híach just caiinte a ríisiú agus bé me caiinte rí slán goá. Gur mí mágad sláánir.